Bak YouTube peunoh ileumèe, peunoh ileumèe bak YouTube. Silahkan belajar di YouTube, tapi beuneuyakin, akhlak hana peurunoe bak YouTube. Ileumèe peunoh bak YouTube. Dari ileumèe peugöt dumpeue lah na bak YouTube, tapi akhlak hana peurunoe bak YouTube. Meunyoe bak lagu taeu sie geututoe adat muda, meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aneuk-aneuk kamoe nyang kamoe cintai, pujoe babandum pujoe. Marilah sama-sama geutanyoe puwoe keu Po teu Ilahi Rabbi, nyang mana sampoe 'ah malam nyoe geutanyoe mantong geubri umu panyang, seuhat badan, waras pikeran, sehingga mantong dapat tameusapat, tameududuek rapat nyang lagée nyoe rupa. Selanjutnya, salawat bernadakan salam keuribaan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah dalam membantu Rasulullah memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah kaum jahiliyah. Selanjutnya kepada alim ulama, baik ulama mutaqaddimin juga ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama mu'tabar nyang mantong tinggai sidroe sapat teuk di teungoh-teungoh geutanyoe sebagai sirajam munira, sebagai sirajul huda, lampu petunjuk bagi geutanyoe manusia. Seandainya teungku-teungku, aneuk-aneuk kamoe nyang kamoe cintai, seandainya lé Allah Taala hana neupeusinggah ulama, sunggoh keuhidupan geutanyoe manusia kal bahaim. Keuhidupan geutanyoe manusia peurseuh lagée keuhidupan-keuhidupan binatang. Disinan kheueh beurlaku huköm rimba. Yang kuat, dialah yang akan menjadi raja, dan yang kaya, dialah yang akan menjadi pengusaha. Tapi berkat adanya ulama, terciptalah, terdidiklah geutanyoe manusia, sehingga menjadi kehidupan yang madani, yang tentram, memiliki aturan dalam menjalaninya. Selanjutnya, kata-kata penghormatan kamoe terutama sekali kepada Abi beserta keluarga. Selanjutnya kepada Al-Mukarram, yaitu Abi di Sampoe Niet nyang ka berhadir sajan geutanyoe nibak malam nyang berbahagia nyoe beserta rombongannya. Dan selanjutnya kepada Abi di Meunasah Trieng, juga Walidi di Simpang Dama, nyang ka neuseudiakan watée, neusisakan watée untuk neubeurhadir sajan geutanyoe nibak malam nyang berbahagia nyoe. Seterusnya kepada Dewan Guru nyang sampoe 'an malam nyoe mantong seutia neutinggai sajan geutanyoe, neudidik geutanyoe untuk menjadi manusia yang berguna bagi agama, nusa, dan bangsa. Seterusnya yang kamoe cintai, yaitu kepada seluruh aneuk-aneuk kamoe nyang mantong neupeuseutia droeneuh, nyang mantong neutem tinggai di teumpat nyang sangat-sangat geutanyoe cintai nyoe, yaitu Ma'had Sirajul Huda. Tameulakée bak Allah keupada Abi dan gurée-gurée geutanyoe, beuseulalu neubri keuseuhatan nyang sempurna, beureukat ibadah nyang geutanyoe keureujakan, beureukat zikir nyang geutanyoe baca, tameulakée bak Allah, beujeuet keu ubat peunawa bagi sigala peunyakét nyang na bak ureuëng nyan. Amin ya rabbal alamin. Teungku-teungku, aneuëk kamoe nyang kamoe cintai. Bak malam nyoe, sigohlom tasampaikan hal-hal nyang peureulée tasampaikan, lôn cok watée sigoe sét, yaitu nyang peurtama ilée lôn lakée meuáh, kareuna ka tateupeue beusama bahwa seubeutôi jih posisi nyang na bak lôn dong nyoe kon posisi lôn, tapi posisi Abi. Tapi berhubung Abi na jamé, ka geubri keuseumpatan serta geubri didikan, nyoe teumasok didikan keu lôn. Ya, makanya di saat neupeujaroe lé Abi bak lôn, han lôn tulak. Ya, kareuna tateupeue inan kheueh meurumpok ridha, inan kheueh Abi ridha. Di saat Abi ridha, teuntée Nabi pun ridha. Pakon meunan? Kareuna ka tateupeue beusama, al ulamatu warisatul anbiya. Al ulama'u warisatul anbiya. Ulama adalah pewaris nabi. Jalan geutanyoe meurumpok ridha Allah Taala, jalan geutanyoe menuju syurga Allah Taala, yaitu deungon tarumpok ridha gurée nyang peurtama. Ridha gurée, ridha ureuëng syik. Meunyoe ka tarumpok ridha ureuëng nyan, ridha Nabi juga tarumpok. Meunyoe tarumpok ridha Nabi, ridha Allah juga tarumpok. Meunyoe ka tarumpok ridha Allah, syurga teumpat geutanyoe. Ridallahu biridal walidain, wa sukhtullahi bisukhtil walidain. Ridha Allah tarumpok deungon sabab ridha keudua ureuëng syik. I rumoh ureuëng syik geutanyoe, i dayah Abi ureuëng syik geutanyoe. Murka Allah tarumpok bisukhtil walidain, deungon sabab tarumpok keumurkaan keudua orang tua. Maka oleh kareuna nyan, geutanyoe langkah keunoe u dayah, Teungku. Geutanyoe boh watée tinggalkan gampông, tinggalkan segala sesuatu nyang geutanyoe sukai di gampông, tajak keunoe u dayah, taduek di dayah peunoh deungon peungorbanan, peunoh deungon cobaan, hanya semata-mata untuk tapeuseunang até ureuëng syik, hanya semata-mata untuk tarumpok ridha Allah Taala. Kareuna meunyoe seunang ureuëng syik, Teungku, mudah, artinya di saat tanyoe posisi lam dayah, ureuëng syik seunang até geuh, ureuëng syik leupie jiwa geuh. Pakon? Kareuna nyang meudoá. Nyoe meuáh lôn peugah, kareuna nyang meudoá rata-rata geutanyoe dayah. Lheueh tabeuet Quran, tameudoá keu ureuëng syik, kareuna inan mustajabah doá. Beureukat Al-Quran nyang geutanyoe baca, beuneupeuamphon desya keudua ureuëng syik teuh. Beugeupumudah raseuki keupada keudua ureuëng syik teuh. Tabaca surat Al-Waqiah. Beureukat surat Al-Waqiah nyang geutanyoe baca, beugeubuka pintoe raseuki keupada keudua ureuëng syik. Di saat ureuëng syik geutanyoe mudah raseuki, ho geukirém, Teungku? Geutanyoe nyang na i dayah. Geutanyoe i dayah kiban cara mita raseuki geutanyoe i dayah? Nyang keu lagée nyan, Teungku. Seumayang duha, seumayang witir, beuet Al-Quran, meulakée bak Allah, beugeubuka pintoe raseuki. Óh ban ka na raseuki geukirém keu tanyoe cit. Teungku-teungku nyang meutuwah, aneuëk-aneuëk kamoe nyang kamoe cintai. Ribuan teurimong geunaséh. Ribuan teurimong geunaséh nyang sangat lambong kamoe ucapkan, terutama kepada Dewan Guru. Dewan Guru nyang mantong seutia neupeungon kamoe. Dewan Guru nyang mantong seutia neudidik aneuëk-aneuëk kamoe. Dewan Guru nyang Neutinggalkan gampông, neutinggalkan hal-hal nyang leubeh peunteng di gampông deumi neujak u dayah, neuseumeubeuet, neupeurunoe iktikeuet keupada aneuëk kamoe. Nyoe ribuan terima kasih nyang sangat lambong kamoe ucapkan keupada Tuan Guru, han ék kamoe balah, melainkan mandum-mandum nyan kamoe peuseurahkan bak Allah Taala, dan Allah akan neubalah sesuai deungon keuikhlasan geutanyoe Dewan Guru. Tameulakée bak Allah, geutanyoe beubeutôi-beutôi ikhlas dalam tadidik, dalam taajari, tapeurunoe iéleumé agama keupada aneuëk-aneuëk nyang geutanyoe cintai. Dan keupada geutanyoe murit-murit, santri-santri nyang mantong tatinggai di dayah Sirajul Huda nyoe. Beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, donya nyoe seumaken uroe seumaken tuha. Umu geutanyoe manusia seumaken uroe seumaken beujalan. Siuroe keu siuroe, siuroe keu siuroe tanyoe seumaken dewasa. Óh ban ka dewasa, tanyoe ka galak meurumoh tangga. Óh ban ka meurumoh tangga, tawoe gampông, tanyoe ka jiangkat keu aparat gampông. Di saat jiangkat keu aparat gampông, inan kheueh teungku tapraktek peue-peue mantong nyang ka lheueh tameurunoe dayah. Rasulullah di saat phon geusiarkan agama Islam, peue teuma nyang geuba lé Rasul? Akhlakul karimah, akhlak nyang mulia. Ka tateupeue bersama, al-adabu fauqal ilmi, adab di ateueh iéleumé. Hana makna iéleumé, hana yum iéleumé, meunyoe tanyoe hana adab, terutama di gampông. Maka adab sangat perlu, adab sangat penting dalam menempuh kehidupan. Kalau kau ingin menjadi pohon yang besar, kau harus siap diterjang badai. Kalau tidak, jadi rumput saja biar diinjak semua orang. Man tatem igidang-gidang lé gob ngku. Igidang-gidang, han, rhot martabat. Maka oleh karena demikian, minta iéleumé, iéleumé lah nyang peuék martabat geutanyoe ngku. Iéleumé nyang peuék martabat geutanyoe. Di saat geutanyoe ka na iéleumé, nyan walaupun gasien, geutanyoe teutap mulia. Mulia di sisi Allah, mulia di sisi manusia. Oleh karena demikian, nyoe mantong geupeusinggah watée lé Allah Taala, mantong geubri keuseumpatan keupada geutanyoe. Geutanyoe nyang na lam dayah nyoe teungku manusia-manusia terpilih. Duek dayah phét, phét duek dayah. Hék duek dayah teungku. Ithée lé kaphé phét duek dayah. Seandainya mangat duek dayah, kôb ramé teungku ureuëng jak u dayah, peunoh dayah, han sép bilék. Seandainya mangat duek dayah. Rayeuk peungorbanan tanyoe duek dayah, rayeuk phét nyang geutanyoe tempuh taduek dayah. Tapi beuneuyakin, sebesar apa kepedihanmu dalam menuntut ilmu, sebesar apa perjuanganmu dalam menuntut ilmu, sebesar itulah kesuksesan yang akan engkau raih. Dumna rayeuk teungku perjuangan tanyoe dalam tajak beuet, dalam tamita iéleumé. Beuneuyakin ubé nan kheueh keubeurhasilan nyang akan geutanyoe rumpok. Lagée tanyoe ujian teungku. Ujian na tameuulang meuseue, na tameuulang, yakin tameuulang dan jeuet teuh. Insya Allah juara tarumpok. Tapi meunyoe hana tameuulang, bak tapike tanyoe kiban masa depan, lagée masa beulakang. Beulakang han jeuet, ukeue pasti han jeuet. Hana tapeureumeun pih kitab. Nyan juara hana peuharab. Hana meurumpok. Kan? Makanya dumna peudeh peungorbanan geutanyoe, dumna rayeuk peujuangan geutanyoe, dumnan rayeuk kheueh keubeurhasilan nyang akan geutanyoe rumpok. Teungku-teungku sekalian, aneuk-aneuk kamoe nyang kamoe cintai. Mungkin hanya etno nyang dapat ulôn tuan sampaikan selaku badan lidah ataupun badal geulantoe dari Abi. Nyang keu beuneuingat mantong peusan lôn, peusan kamoe Dewan Guru. Geutanyoe nyang ka na lam keubon syeuruga, bék na keuinginan untuk teubiet dari keubon syeuruga. Lagée nyang ka seuring lôn peugah, Geutanyoe nyoe ka na lam keubun syeuruga, kareuna dayah adalah keubun syeuruga. Tateubiet daripada keubun syeuruga, tateubiet daripada keuseunangan, teuntée geutanyoe tamita seulaén daripada keuseunangan, yaitu keupeudihan, keusulitan, segala macam. Maka oleh karena demikian, nyoe tanyoe mantong na dalam keubun syeuruga. Pajan tatamong syeuruga nyang seusunggohnya, Teungku? Singoh di saat maté. Geutanyoe nyoe ka na lam keubun. Maté geutanyoe singoh, nyan inan baru tabuka syeuruga, tamong lam syeuruga. Meunyoe amanah gurée geutanyoe, duek i dayah bék yo-yo, Teungku. Alim au yamut. Meunyoe kon malém, maté taduek i dayah. Oh, han malém-malém, sampai maté taduek i dayah. Nyang meunan. Dan kamoe dewan guru pun hana bosan-bosan, Teungku, bak meupeubeuet aneuëk-aneuëk kamoe. Hana. Karena na peusan dari almarhum Abon Ajis Samalanga, Allahummaghfir lahu, neupeugah lé Abon bak gurée-gurée tanyoe rajih nyang pernah tinggai di Samalanga, iéleumé nyoe méuh beuh, iéleumé nyoe méuh. Jadi dak ho-ho taba, ijih teutap méuh. Tatiek lam got, lam got teutap méuh. Seandainya méuh nyan iteubiet daripada abah asée, nyang nyan teutap méuh. Tapi asée di saat iteubiet méuh, jih teutap asée. Ndoh muphom? Iéleumé. Sekalipun tanyoe tinggai dalam kalangan ureuëng jahé, dalam kalangan ureuëng maksiet, tapi meunyoe tanyoe na iéleumé, tanyoe akan teutap mulia. Meunyoe memang tanyoe tapraktek sesuai dengan iéleumé nyang ka tateupeue, geutanyoe pasti akan teujaga. Tapi asée di saat ipeuteubiet méuh, ijih teutap asée, bék ban ka ipeuteubiet méuh, nyan ka kon lé asée, teutap asée. Ureuëng di saat geupeuteubiet huköm, ureuëng di saat geupeugah huköm, pih beuet hana. Le that takalon, le that takalon. Huköm geufatwa aju, tapi iéleumé geuh hana. Peue ban ka geufatwa huköm lagée nyan, tapi iéleumé geuh hana, geujak beuet hana, ata geumeurunoe bak YouTube. Peue gobnyan ka ulama? Gohlom teuntée. Bak YouTube peunoh iéleumé, peunoh iéleumé bak YouTube. Silahkan beulajar di YouTube, tapi beuneuyakin, akhlak hana peurunoe bak YouTube. Iéleumé peunoh bak YouTube. Dari iéleumé peugét dumpeue lah na bak YouTube, tapi akhlak hana peurunoe bak YouTube. Patoh akhlak inoe di dayah. Mungkin hanya inoe. Mungkin hanya inoe nyang dapat kamoe sampaikan, leubeh dan kureueng kamoe lakée meuáh. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.